شباب سمحوا لي، كنت اولا نكمل معكم لا فيديو، ولكن الظروف خارجه على الاراده ديالي اضطريت ان ننهي نوقفو. ولا حدايا شويه ديال الصداع والتبرزيد. بون غادي نكمل لكم داكشي باش وقفتو، راني زعما ما كنتش عواله، سيتي على امبروفيست. دونك غادي نكمل الاسئله ونكمل التمرين. واخا لا كيسيون جو بونس حبست في لو فارياشن تيبل. اي دونك غنمشيو لفور. دونك فور اي prove that f second x equal x power 2 minus 5x plus 4 product exponential minus x. For b, prove that cf admits inflection points. Okay, we have for a, we have f prime x equal شحال خرجت لينا، نعاودوها بالكتابه باش نخدمو بها. exponential minus x product 3x minus x power 2 plus exponential x minus 1. Okay, so f second x is the derivative of f prime equal exponential minus x prime product 3x minus x power 2 plus exponential x minus 1 plus exponential minus x product 3x minus x power 2 plus exponential x minus 1 prime equal the derivative of exponential minus x is minus exponential minus x product 3x minus x power 2 plus exponential x minus 1 plus exponential minus x product derivative of 3x is 3, derivative of x power 2 is minus 2x plus exponential x. Okay, I think you have, yes. So f second x equal minus 3x. نقدر نفاكتوريزي باكسبونونشيال x وعاد نحسب كلشي دقه وحده. exponential minus x حيت عندي هنايا exponential minus x. okay, product minus 3x plus x power 2 minus exponential x plus 1 plus 3 minus 2x plus exponential x equal exponential minus x product minus 3x minus 2x. You have x power 2 minus 3x minus 2x minus 5x plus 1 plus 3 plus 4 exponential minus exponential with exponential x equal 0. Okay, هذه هي f second x. For b, prove that cf admits an inflection point. The inflection point if you have f second x equal 0. f second x equal 0 be conditional exponential minus x product x power 2 minus 5x plus 4 equal 0. So x power 2 minus 5x plus 4 equal 0. هذه تقدروا تخرجوها with the discriminant delta b power 2 minus 4 ac. So 25 minus 16 equal 9. x1 minus b minus square root delta over 2a. x2 minus b minus square root plus square root delta over 2a. minus b 5 minus 3 over 2. x2 5 plus 3 over 2. هنا 2 over 2 1 وهنا 8. sorry 5 4. okay, so cf admits inflection points. cf admits inflection point x equal 1 and x equal 4. اوكي، هادو مازال ما طلبوش منا نحسبوا لي ماج ديالهم، غنرسموا نحسبوهم. اذا هنايا عاوتاني نوضح
عندي هنا اف سكوند دو اكس. باش نحسب اف سكوند دو اكس غادي نديريفي اف بريم دو اكس، غادي تعطيني اكسبونونسيال ماينس اكس برودكت اكس باور 2 ماينس 5 اكس بلس 4. ومن بعد غادي ندرس study the sine of f second x. If we have f second x equals 0, you have the inflection point. F second x positive, f is convex. F second x negative, f is concave. اوكي غنمشي لا كيسيون اللي من بعد، ولكن نخليكم شويه لا بغيتو تنقلوا ولا لا بغيتو عاوتاني تشوفوا مزيان لا فيديو. دونك ليطاب سويفونت غادي تكون غالبا دراو سي اف، ومن بعد ندوزو الانتغرال كالكيولز والسيكونس. هاد ليكزامان هذا راه فيه الانتغرال وفيه السيكونس داخلين في البروبليم. يعني بالنسبه لهاد لا بيريود هذه اللي عندنا فيها الامتحان اللي هي ديجا غادي يحيدوا لينا الدروس، يعني ما غنصحوش التمارين ديال البروبا والتمارين يا ربي ديال البروبا والتمارين ديال الجيومتري سبيس. غادي نمشيو نكملوا الفانكشن ومن بعد نديروا الكومبلكس. الفانكشن راه داخل فيها الدروس ديال الدوره الاولى كامله، وداخل لينا الانتغرال والسيكونس صافي. بون هنايا خاصنا جو بونس لا كيسيون اللي غتجي من بعد هي دراو سي اف. هي هذيك عندنا دراو سي اف، ومن بعد عندنا الانتغرال. اوكي هادو هما لي كيسيون اللي بقاو لينا. يلا غادي نحاول نمسح باش نرسمو السي اف ديالنا. لا بروجين فوا فاش يكون عندي واحد الطابلو كبير قد القسم غنكتب فيه في الفانكشن كامله ونصحوها، ولكن غنض الله في الكونفينمون ما عنديش منين نجيبو لكم. بون نمبر 5 شنو هي لا كيسيون اللي عندنا؟ دونك 5 draw safe. اوكي with f4 equal 4.2 approximately، وعندنا f1 غنحسبها نكتب f x لان غنحتاجوها في التعويض. لا فونكسيون كامله شحال عندنا فيهم؟ x power 2 minus x product exponential minus x plus x. صافي نحتاجوها في الرسم وصافي. غنرجعو دابا نديرو الريكاب. شنو عندنا y equal x is the asymptote plus infinity، وعندنا cf admits a parabolic branches، وعندنا الانفليكشن بوينت بجوج. وشنو عندنا اخر؟ غنحسب اف دواحد f of 1 equal 1 minus 1 0 plus 1 equal 1. اوكي variation table عندنا minus infinity 0 plus infinity، عندنا decreasing increasing. هذا horizontal tangent. صافي غندوزو دابا للرسم. المهم هادشي كامل راه غير عرفتو باش نرسم به. دوك المعلومات كيخصهم يكونوا ديما عندنا. اذا غنمشي طف هنا نديرو 1 2 3 4 minus 1 minus 2 minus 3. عندنا y equal x the first bisectrice، donc the image of 0 0 of 1 1. سوري راه مكايناش مسطره ديال السبوره. دونك هنا عندي y equal x. اوكي هذه الاولى، وعندي the image of 1 is 1، هذه inflection point، وعندي 0 0 tangent كاينه هنا. داكوغ وشنو عندنا اخر؟ عندنا f4 approximately 4.2 4 1 2 3 4. المهم غناخدها تقريبا، اجينا تقريبا هاد لو بوين تقريبا هنا. اوكي
و relative position عندنا below دو سي اف in minus infinity 0 عندنا above وعندنا عاوتاني below. غادي نجيو عندنا سي اف admit او parabolic branches in direction of y axis. اذا الا جيت على y axis وعندي decreasing غتمشي هكا حتى لهنا غتمشي تفهمنا. ومن 0 1 عندك below وعندك الانفليكشن بوينت غتمشي هكا واسامبتوت وغطلع تقريبا. هذا هو السقف صافي. الريكاب بالنسبه للسقف غالبا نقطه ونص، ولكن ما تنساوش راه تكون ديتاي فيه في التقسيم. يعني البارابوليك برانشيز محسوبه، الاسامبتوت بوحدو، الجراف بوحديتو، الانفليكشن بوينت بوحديتو، اللي تقسمو كاملين وكل وحده كنعطيو عليها واحده نقيطه. يعني لا ما عرفتش بنادم يرسم لا لوغ سي با غراف، ولكن على الاقل رسمو لي بوين صافي. دونك هذه كتكون بارت 1 بارت 2. كتبقى لينا بارت 3. البارت 3 غتكون فيها الانتيغرال كالكول ولا تكون في السيكونس، ولكن دائما كنهضر في نفس البروبليم. مازالين في التمرين ديال الفانكشن. اوكي دونك خلينا شي شويه ديال الوقت. غادي رجعت دابا غادي نكتب عاوتاني questions of integral calculus. نمسح الفانكشن اكزام راكم عارفين كنهضروا عليها. انا نمشيو لا كيسيون 6. questions number 6. we have prove that hx equal x power 2 plus 2x plus 2 product exponential minus x is a primitive function of hx equal minus x power 2 product exponential minus x in R. Okay, and deduce that the integral calculus 0 1 x power 2 exponential minus x dx equal to e minus 5 over e. هذه هي لا كيسيون الاولى. questions number 2 6b. calculate integral of 0 1 x exponential minus x dx. okay yes غادي نجاوبوا على هادو وعاد نزيد صافي. الاولى donc prove that hx is a primitive function of hx. normalement هنايا we have two methods. You calculate the integral calculus of hx or you calculate the derivative of hx. The very easy method is to calculate the derivative. So we have x h prime x equal x power 2 plus 2x plus 2 product exponential minus x prime equal x power 2 plus 2x plus 2 prime product exponential minus x plus x power 2 plus 2x plus 2 product exponential minus x prime.
h prime x equal derivative of x power 2x, derivative of 2x 2, product exponential minus x plus هنا برايم راهي تمسحات مع الطابلو plus x power 2 plus 2x plus 2 product minus exponential minus x. اوكي هنا عندي ديفلوبمون ديجا 2x exponential minus x مع هذه غتمشي مع هذه شنو بقات لي تما عندي 2 exponential minus x minus x power 2 exponential minus x minus 2 exponential minus x مشات هذه مع هذه شنو بقات minus x power 2 exponential minus x equal hx. اوكي هاي خرجت سي بون. deduce integral calculus of 0 1 x power 2 exponential minus x del x. هذه شنو هي hx. what is the primitive of hx is hx, so equal hx in 0 1. غادي تعوضوا هنا ماشي في لا دوزيام شنو غتجينا هي h1 minus h0 we replace by 1 we have 1 plus 2 3 plus 2 5 exponential minus x 5 over e minus h0 0 0 2 exponential 0 1 plus 2 minus 2. So e we have 5 minus 2e. Hiya. Okay. But we have the minus. Sorry, we have the minus hx minus 2e minus 5 over e. هادي حيت هادي نورمالمون راه دو opposite of hx حيت هنا عندي خصني ندخل عندي ماينس نسيت الماينس هنا كاينه يعني حتى هنا خصني ننتبه للماينس. اوكي كالكوليت هادي غادي باش نحسبوها المهم نقلوا لينا باش نقدروا نمسحوا عاوتاني كالكوليت x exponential minus x del x. نورمالمون ليدي هنايا integration by parts. نمسح هنا عرفتوا واش نمسح الفوق ولا نمسح تحت نمسحو لتحت. donc we put u equal x v prime equal exponential minus x. So x exponential minus x del x 0 1 equal هنا غندير u prime غتعطيني 1 و v غتعطيني minus exponential minus x. صافي شنو كتعطيني لا ريغل u product v هي minus x exponential minus x 0 1 minus 0 1 شنو غتجيني هنا u prime v هي minus غتعطيني نخليوها نيت غنحتاجوها exponential minus x حيت غنضرب واحد في minus exponential minus x for to find the primitive of minus exponential minus x. نمسحها هنايا هنا غير غنعوض equal دونك هنا شنو عندي minus 1 exponential minus 1 هي minus 1 over e 0 مشات هنا عندي the primitive of minus exponential minus x هي exponential minus x تجيني minus exponential minus x with 0 1 now minus 1 over e minus
exponential minus 1 minus exponential 0. هنا minus 2 over e plus 1 e هنا e minus 2. finish. فهمنا؟ لا كيسيون اللي بقات لينا في الانتيغرال هي calculate. غنكتبها هنا ونجاوبو السؤال اللي ما كتحملوش دائما. calculate the area enclosed by 2 line x equal 0 x equal 1 and the line D. Line D هي y equal x. Okay? So, what is the rule? A area equal absolute value of 0, 1 fx minus x dx. Okay? Equal 0, 1 x power 2 minus x exponential minus x dx. هي هادي. اوكي هنا راه مازال دايره الابسولوت فاليو باقي ما حيدناهاش حتى نحسبوا ونحيدوها. مي فو غاردي غنخليو هادي غنحتاجوها لان عندي x باور 2 exponential minus x هادي وعندي جو بونس x exponential minus x وهادي. هادو بجوج غنخدمو بهم في هاد السؤال هذا. الا لاحظتوا معايا في last questions we have fx less than x for x belongs to 0 1. هنا يعني هنا خصني نقلب. غنخلي هادو بجوج ونكملو السؤال. A equal integral of 0 1 x minus x power 2 exponential minus x dx. شنو غتعطيني؟ integral of 0 1 x exponential minus x dx minus x power 2 exponential minus x dx. 0 1 هادي شحال كتساوي؟ we have x exponential minus x dx هي هادي e minus 2 over e minus x power 2 غتعطيني 2e minus 5 over e equal a هنا e minus 2 minus 2e plus 5 over e. e minus 2e هي minus e وهنا 3 minus e over e. هنا اون سنتيمتر راه في الاخر تيعطيوها لكم في السؤال. اوكي اذا هنايا سالينا الانتيغرال كالكولز وغنمشيو للسيكونس. غنخلي لكم الوقت تشوفوا فيها مزيان تمعنوا فيها مزيان. الا ما فهمتش شي حاجه صيفط ليا عاوتاني شي كومونتير انا غنعاود اون بريفي. صافي بون غنمشيو لا ديرنيير بارتي لاست بارت هي السيكونس. غادي نكتبوها حتى هي. هذا الامتحان هذا الصراحه الله كان زوين فيه كلشي. تقدروش كتعرفكم ما كتحملوش الانتيغرال مع السيكونس مع البروبليماتيك كيتحطوا كاملين ولكن غالب الله هذا كتحط فيه كلشي. مي صراحه الله غير نادير زوين. 3 last part let's un plus 1 equal f un u0 equal 1 over 2 for all n belongs to n
First one, prove that for all n belong to n, un bonded with 0, 1. Prove that un is decreasing, and 3. Deduce that un is convergent and calculate the limits of un. صافي. بون اول حاجه هنايا باي induction دائما we have for n equals 0, u0 equal 1 over 2. 1 over 2 framing of 0, 1 is true. Assuming un is bounded by 0, 1, and we prove that un plus 1 is bounded with 0, 1. صافي. We know that f is increasing in 0, 1. So هذه لا بارتي اللي ما كتعجبكمش راه كنربطوا الفانكشن مع السيكونس. f un bounded by f0, f1. f0 equal 1 and and f1 equal 1. So un plus 1 is bounded by 0, 1. By induction we have un is bounded by 0, 1. هي خرجت. Number 2, prove that un is decreasing. un is decreasing يعني شو خاصنا نحسب؟ un plus 1 minus un. Okay? We know that fx less than x for all x belongs to 0, 1. So f un plus 1 less than un. un plus 1 less than un. So un is decreasing. Okay? سهلة. 3. Deduce that un is convergent and calculate the limits. If we have un is decreasing and un is bounded below, so un is convergent. هذه قاعدة. un is decreasing and un is bounded below, so un is convergent. كتبقى لي الليميت. شنو هي الليميت؟ هي the solution of f de l equal l. نخليها نمسح هنايا لينونسي ونخليو التمرين كامل. Last questions. If we have un convergent, so fl equal l. X power 2 minus x product exponential minus x equal 0. So x power 2 minus x equal 0. So x equal 0 or x equal 1. We have
un is decreasing, so limit of un and go to plus infinity equal 0, because u0 equal 1 over 2 bounded with 0 and 1 limit هي 0. دونك هذه كانت اخر سؤال. ولا لاحظتوا معايا هنا اون فوا كتكون عندي الكونفرجنس كنخدم اف دو ال ايكوال ال وكنحسبها انطلاقا من الفانكشن اللي خدمنا عليها. كنتمنى انني نكون وصلت لكم الماكسيموم في هذا البروبليم هذا. مازال لينا تمرين واحد اخر في الاكزام ديال 2018 ديال الكومبلكس. غنخلي لكم شي شويه ديال الوقت لو طون اللي تشوفوا فيه هادشي. باي باي.